Suruhoto Range Students Union para Thursday din Zunheboto District Suruhoto Range laga educational institutions te galat kam khan dhuri pai ase. Union para press release te janaise, Zunheboto District Suruhoto Range area te March 14 para 15 tak sob sorkari schools te educational tour rakhishe. Tour te 13 sorkar primary schools, panchta government middle schools aro duita government high schools aro 1033 students ke cover kurishe. Tai khan tour laga report te ekta digdari samna kuria jani thakia toh sob schools te teachers khan komti hoa dikhi paishe. Union para tai khan laga area te in charge headmaster, school management committee nahoile bi higher authority laga concern nathaki kena teachers khan toh political background para hi transfer hoa laga bi janishe. Classrooms te students khan bishi aru teachers toh komti hoa laga bi ekta bishi dangor digdari ase aru Department of School Education ke etu laga opor sai kena teachers khan ke dile bhal hobo koi kena janaishe. Piles Cure Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur.